With a shared value to reach, with a dream to share, then there is the spirit of our journey. Dream and spirit raise our culture creates our organization. After organization, policy comes the latest. Policy without core value can never create a lively place to think, to learn, and to share any of our targets within them. We see a piece of ourselves. We live and drive our academic community with our culture, our spirit, and our dream. Having learned from creating organizations in the past, NAS is embedded with great values. The Center for Theoretical Physics and Natural Philosophy is run with NAS spirit. NAS is a studio room. That is it's a home of scholars and it's a home of its academic culture. So after the arrival of myself to the Muna campus on the 23rd September 2020, NAS is incepted on the 18th November on that year by Mahidol University. The inception of NAS in Nakhon Sawan reflects Mahidol's strong intention to flourish international theoretical physics research and its center of learning to its provincial campus. Soon after, Puttida Mongsuk was partially assigned to support NAS secretarial work. Then we see Nandan Roy, Patip Adora, and Kumar Binaf join NAS as a faculty in March 2021. Jenjila Kechala in January 2022 last year as a General Administrative Officer or our Secretary. Masro Pukila in the mid of 2022 as our first postdoctoral fellow. And then Titi Siritanakon on August the same year as a faculty member, and recently Manabendra Sharma on February 2023 as our faculty. Our self-esteem is of full house and full heart. We believe that the equation of motion in physics is a heart of theoretical description of single entity in nature, such as particles and fields, whereas the equation of state dictates a state of matter of collective systems. Description of collective complex systems in nature is then the subject called natural philosophy. We search for the nature of beautiful theories as well as beautiful theories of nature. The areas we touch at present are firstly, cosmology and gravitation. Secondly, quantum field theories and mathematical physics. Thirdly, complexity, such as network theory applied to natural and social systems. And fourthly, we consider thermodynamics formulation of economic system and social systems. We present our results of our thought in many of the high standard international journals. And this is all trusted, and also the trusted conference at international level. Our seminars series run. Journal club and working group were kicked off since 2021. Our Academy on Paradigm of Physics and its certificate program started in 2022. Soon, our PhD program in Theoretical Physics and Natural Philosophy, this is an international program, is going to admit students in 2023, this year. We look around and realize that we can do something useful for physics education in the society. Then we volunteer to run NAS Mana camps for high school teachers and students in the perimeter districts such as in Chumsang, Payuha Kili, and the other districts. We support our physics colleagues and friends who work in smaller universities by encouraging and meeting with the policymakers of many higher educational institutions. We run forums in both remote areas and urban areas such as Cafe Physica to get people closer to sciences.
We share dreams and we lead and co-work with our physics friends in other smaller physics departments as a network. This is called the September Physics Gang or the SIP Plus Consortium. This aims to enhance physics knowledge of undergraduate physics students in smaller universities by running a series of SIP Plus festivals on core undergraduate physics courses. We believe that this will more or less support and strengthen the quality of education in smaller universities. Basically, it's a teacher training institution. We, in 2022, initiated Newton Society at Khao Thong Pitayakom School in Khao Thong district to offer physics and mathematics education opportunities. We as well raise financial support for students who are from the family in needs. After the inauguration of NAS Studio Room on the 20th of March 2023, we believe that we will be seeing ourselves investigating theoretical physics and natural philosophy at the forefront of international research community alongside with academic contribution to our society. In the field of theoretical physics and natural philosophy, NAS will be a small, peaceful academic sanctuary and scholarly habitat for thinkers to visit and then stay. Of this is because nature is simple and elegant. To extend my warm welcome to all of you to Cosmogravitas, the first international conference in cosmology and gravitation on behalf of the Scientific Organizing Committee and Local Organizing Committee. It is my great pleasure to address the welcoming of your arrival to our center and this great international conference event. I wish the conference a great success. Best wishes to the Center of Theoretical Physics and Natural Philosophy for its future endeavors. Thank you. I would like to welcome you once again and extend my best wishes for the success of the conference. Thank you very much. Now the time has come. I shall announce the opening of the Cosmogravitas First International Conference in Cosmology and Gravitation. And I wish you all for the successful accomplishment of all the objectives of this conference. Thank you.
Good afternoon, ladies and gentlemen, and all the distinguished guests here. First, I have to apologize that everything seems to be spontaneous because I just know that I have to be MC last 5 minutes ago. So everything will be so... Yeah, everything will be fresh and real here, at least. So it's not too complex since we don't have the imaginary part. If anyone catch my jokes. So, and also today we are honored to have Dr. Sachin Vibunset joining us as the distinguished guest. Hi, can you hear me? อาจารย์สดชื่นครับ So she's not here yet. Okay. So today we will stamp some marks on what we have walked so far over the last 5 years, and just to report you what we have done. I hope it's not too bad as the last 5-year effort. Should I start now? Okay, so first may I have Director of NAS, Professor Burin Kamjatpai, to give you a short report on what we have done over the last 5 years. Please, Professor Burin. Thank you. Okay, this warm welcome from the Institute, from the Center for Theoretical Physics and Natural Philosophy. And on behalf of the NAS, we would like to welcome you to this afternoon event for NAS at 5. So as a boy or a girl, a child, NAS started to walk a few years ago after its establishment in 2020. So on the 18th of November 2020, the university, Mahidol University, just approved the founding of the Center for Theoretical Physics and Natural Philosophy, and with this culture called Nakhon Sawan Studio Ram for Advanced Studies. At this moment, I would like to wrap up what we have been, what we have done for research output and our activity in the past 5 years. And then it's quite remarkable, and I would like to thank you all who contribute to this. These are the work done by our faculty members, research students, postdoc, secretary, technical staff, cameraman, people who are behind the control room. I have to thank you so much. Not just research, we have done a lot of also public outreach and also school education enhancement. Okay. So now we go to the slide. So we hope that the first 5 years, our slogan, we would like to work and to live simple and elegant. So the way we work, the way we live, the way we exist is very simple in a far away, a remote, behind the mountain area. And we live elegantly. That means we just try to be a research group that have really been very sincere to academic work. So in the next 5 years, what I want to like to see that now we have been established, and would like to see our center to be one of the driving force of this world-class research in fundamental studies. So for driving force in fundamental studies, that means we are trying to dig down the research on gravitation in cosmology, even the thermodynamics linked to gravitation, and the quantization of gravity, low quantum cosmology, the mathematical physics, the existence of the solution
in one of the most complex equations in high energy physics and quantum field theory. Also, how to apply a complex network theory into a real-world impact, and that includes application to the SDG for sustainability. So we have all the people in our group who are actively and most importantly, sincerely to what they are doing. And most of importance is the happiness of working here. Okay, so let me start by showing you the milestone map of the history. So on the 23rd September 2020, I just arrived here, and on the 18th of November, 5 years ago, so the university approved NAS as a proposal. On the 1st March 2021, so we see the 3 Indian fellows move from the Institute for Fundamental Study in Arizona University to join the team that are Nandan Roy, Prateep Badula, and Kumar Binav. So this group is like an academic spin-off from IF. On the 12th of July 2021, so the first lecture of the first NAS PhD course, actually it's a rehearsal course on classical dynamics was given, that's been online. And the first Kaotong Seminar Series #1 was kicked off on the same day. And the 1st to the 3rd of July 2022, so we run the first NAS Academy Paradigms of Physics. You have to be aware that in this moment, this time, we don't really have the office, we don't really have a building. We have a very temporary office that some of the academic staff members have to sleep in the tent. And some of my visitors sleep in the tent. Not least to say, one of the very beginning people of NAS is Putida Mongsuk, who helped me doing all the administration work. And also Dr. Seksan Sukasena, who really helped me doing the planning work, using his experience as NAS director for 8 years to run the budget plan and so on. I'm not very good at administration, so I'm really grateful to him. And all the other research work and also another support is done by Dr. Chondisha Gritpet, who was my PhD student at the time. Even though she have a job in Phayao, still come over from time to time to help us. So that's my appreciation. Then on the 5th July 2022, we opened NAS channel on YouTube. That's 2 years after the beginning. And then you can see that we spent a year or something to really stand up or crawl. On the 16th July 2022, we opened Newton Society in Khao Thong, Pithiyakom, as to take care of the local school nearby who are in need of physics teachers. 16 November, the same year, so our PhD, international PhD program on theoretical physics and natural philosophy. This is one of the first kind of this country and of the world, will incorporate all the mathematical tools of high energy physics, gravitation, and complexity as a core course for the first time, before going to do elective course on each field of specialization. And at the same day, we opened the white stand, which is the manner that we really take it as a witness of all the activity we done here, including the awarding ceremony and the awarding authority, membership awarding authority as well. The 13th December, the same year, so we all moved to the new office, the NAS studio, which is the office we are using right now. On the 20th of March, we have an inauguration of NAS office. This is witnessed by the president of Thai Physics Society, the director of the National Research Institute Thailand, the director of the Center of Excellence in Physics of this country, and all the other academic sector, most core important person
on Physics Research Authority. On the 24th of May, so we have the first PhD admission interview. In August the same year, we run the second Cafe Physica at Good Old Days Cafe. It's the first time that we run this kind of academic activity in the city, where it is participated by many people from many career, many background, different background, like doctors, business people, banker. On the 7th of August, so we have started the first PhD lecture at 9 o'clock in the morning, and Nandan Roy took the advantage that give the first lecture before me. So the first PhD lecture was on dynamical system. I hate you. So on the 4th October 2023, so we approved the Diploma of Research Certificate Guided Physics and so on that we have been our center qualification, which is run right now. And I have to thank also Manabendra who take care of this for this parallel curriculum. On the 26th October, we have first NAS convocation and matriculation in the same style that we run the Tapo Academy before. So the same spirit. On the 10th to the 14th July 2024, so NAS hold the largest ever international conference in Southeast Asia on this subject is Cosmogravitas. It has been participated by more than 100 people all over the globe, and this is remarkable for this kind of event ever organized in this country. So this conference marked really a map of NAS into the world map of cosmology and gravitation research. On the 19th September 2024, we have NAS Seminar Day. We have our friend from Chula, from Mahidol, and from Sinbagon to help us. On the 4th November 2024, we start to have a collaboration with the Faculty of Science in Arizona University. So we set up a collaborative office called Science NU Cross NAS Theoretical Physics Box to enhance this academic collaboration in enhancing undergraduate subject teaching. So on the 17th to 19th March, we run the first Nexus conference. This is also one of the very first complexity conference of this country. So this has been participated by more than 50 people from many countries. On 23rd to the 27th of June, so we run the 7 Ships Summer School at NAS, collaborating with our friends in Arizona, Chula, and Sinbagon, and many places. Okay, so I intended to give a brief introduction of this in Thai as well, because for those ประวัติของ NAS นะครับเราเริ่มต้นวันที่23กันยายน20นะครับ20ผมเริ่มงานที่นี่18พฤศจิกายนมหิดลรับรองการจัดตั้ง NAS โดยสภามหาวิทยาลัยวันที่1มีนาคมนันดันรอยประทีปกลาโดล่ากุมาบินับเริ่มงาน12กรกฎาคม2021การซ้อมใหญ่ PhD Lecture เรา Classical Dynamics เขาทองเซมินาอนุกรมที่1หมายเลข1เริ่มวันที่ 1-3 กรกฎาคม NAS Academy Paradigm ของในฟิสิกส์นะครับ Paradigm ของฟิสิกส์เนี่ยก็ได้เริ่มเพื่อจะเผยแพร่ความรู้ส่วนที่เรียกว่าปรัชญาธรรมชาติในนิยามแบบของเรานะครับวันที่5กรกฎาคม2022นะครับเราเริ่ม NAS Channel บน YouTube วันที่16กรกฎาคมเราตั้งนิวตันสมาคมที่โรงเรียนเขาทองพิทยาคมเพื่อช่วยเหลือโรงเรียนที่ขาดแคลนครูฟิสิกส์ที่นั่นแล้วก็ยังทำต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้วันที่16พฤศจิกายนในปีเดียวกันหลักสูตรปริญญาเอกนานาชาติของเราได้รับการรับรองจากสภามหาวิทยาลัยมหิดลป้าย NAS White Stand ถูกติดตั้ง13ธันวาคม2022บุคลากรของ NAS ทั้งหมดย้ายไปที่ออฟฟิศใหม่ที่สร้างขึ้นที่เรียกว่า NAS Studiorum
วันที่ 20 มีนาคมพิธีสถาปนาเปิดที่ทำการของ NAS ที่ใหม่นะครับซึ่งท่านอธิการบดีท่านที่แล้วคือศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจงมหิสวัฒนะได้เข้าร่วมนะครับให้เกียรติเข้าร่วมเต็มวันนะครับวันที่ 24 พฤษภาคมปี 2023 เราเริ่มสัมภาษณ์นักศึกษาปริญญาเอกคนแรกวันที่ 5 สิงหาคม 2023 เราจัดคาเฟ่ฟิสิก้าครั้งที่2นะครั้งแรกจัดที่ห้องนี้ครั้งที่2จัดข้างนอกซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราจัดงานแบบนี้ในนครสวรรค์นะครับที่ร้านกาแฟวันที่ 7 สิงหาคมเราเริ่มสอนปริญญาเอกคลาสแรกเลยในวิชา Dynamical System โดยอาจารย์นันรอยซึ่งช่วงชิงคลาสแรกไปจากผมวันที่ 4 กรกฎาคมหลักสูตรของNAS ก็คือวุฒิบัตรวิจัยประกาศนียบัตรชั้นสูงทางประกาศนียบัตรฟิสิกส์บัณฑิตศึกษาประกาศนียบัตรชั้นสูงทางฟิสิกส์ทฤษฎีและประกาศชั้นสูงทางระบบซับซ้อนได้ถูก approve ในการประชุมของศูนย์คณาจารย์ของศูนย์แล้วก็เริ่มเปิดทำการตั้งแต่นั้นวันที่ 26 ตุลาคม 2023 NAS Convocation ครั้งแรกนะครับแล้วก็ Matriculation ครั้งแรกได้ถูกจัดวันที่ 10-14 มิถุนายนเราได้จัดงานประชุมวิชาการนานาชาติ Cosmogravitas ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมาในภาคพื้นอาเซียนนะครับในสาขาวิชานี้วันที่ 19 กันยายน 2024 เราได้จัด NAS Seminar Day ซึ่งเรามีเพื่อนๆจากที่อื่นมาพูดที่นี่นะครับวันที่ 4 พฤศจิกายน 2024 เราได้เริ่มความร่วมมือกับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรในการจัดตั้ง Science NU Cross NAS Theoretical Physics Box นะครับโดยที่เรามีออฟฟิศชั่วคราวที่นั่นวันที่ 17 ถึง 19 มีนาคมเราได้จัดงานประชุมวิชาการนานาชาติทั้งระบบซับซ้อน Nexus Conference ครั้งที่1นะครับวันที่ 23 ถึง 27 มิถุนายนปีนี้เราได้ร่วมมือกับภาคส่วนมหาวิทยาลัยหลายมหาวิทยาลัยในการจัดงาน Chef Summer School ในทาง Quantum Field Theory นะครับครั้งที่ 7 ที่นี่นะครับ Okay, let me report on the outputs from the beginning to the 18th of November this year. We have 50 international publications. We have 31 conference presentations. We have 24 external talks in department or institution or schools. We have 187 internal seminar discussion groups that include 80 from Kaotong Seminar, 72 from Cosmology Journal Club, 9 from Complexity at 2, and 2 from Thailand Cosmology Gravity Seminar, 4 from Field of Thought, and 2 from Interfaces, and 3 from Cosmology Hand-on Discussion, and 15 from Euler Clinics. We have 16 conference workshops and training schools. We have run 7 NAS Mana Physics Camp in high school. This event is run in proceeding of the IF Mana that have been run in IF before. We have more than 40 times. I don't really count how many teaching events in Newton Society at Kaotong Vitiyakom. We have organized 9 events, Cafe, Physics and Public Forum, and this is taken care by Dr. Titi Siritanagon. We have won 4 prizes and awards. We have 2 MOU, and we have more than 120 overseas scientists visiting NAS. And to be most of them are visiting during the conferences, but then for the visiting for like working here and spend time here, we have more than 10 people. So right now, NAS has 8 faculty members, 2 adjunct professors, 1 visiting research staff, 2 supporting staff, 1 part-time project funded, 5 PhD students, 2 diploma students, 2 honorary fellows, 2 space communicator associates, 3 teacher associate, and 1 scholar associate. So, okay. So, to mark it in Thai,
ในช่วง5 ปีที่ผ่านมา NAS ได้ตีพิมพ์ผลงานนักวิชาการนานาชาติไปทั้งหมด50 เรื่องนะครับในทุกคอร์ทายนะครับซึ่งเราไม่อยากจะนับคอร์ทายนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเราตีพิมพ์ในผลงานในวารสารที่เป็นที่ respected เราพรีเซนต์ในคอนเฟรนซ์ทั้งนานาชาติระดับชาติที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับเนื่องจากคนของเราส่วนใหญ่เป็นชาวต่างประเทศ31 ครั้งเรามี external talk ในโรงเรียนในภาควิชาฟิสิกส์แห่งต่างๆทั้งในและต่างประเทศ24 ครั้งเรามีสัมมนาและ discussion group นะครับรวมทั้งสิ้น187 ครั้งนะครับเราได้จัดงานประชุมวิชาการเวิร์กช็อปหรือว่าโรงเรียนฝึกอบรมนะครับในระดับตั้งแต่ปริญญาตรีขึ้นไปจนถึงปริญญาเอกหรือหลังปริญญาเอก16 ครั้งเราได้จัดค่ายวิชาการ NAS มานะฟิสิกส์แคมป์ในโรงเรียน7 ครั้งซึ่งเป็นการจัดต่อเนื่องมาจากงาน IF มานะฟิสิกส์แคมป์ที่เคยทำที่สมัยที่อยู่ที่วิทยาลัยเพื่อการค้นคว้าหลักฐานนะครับเราได้จัดเราได้เข้าร่วมนะครับสอนในนิวตันสมาคมที่เขาทองพิทยาคมสคูลอันนี้จำไม่ได้เพราะว่ามีเยอะมากแต่ว่าเชื่อว่ามากกว่า40 ครั้งแน่นอนเพราะว่ามากกว่า10 ครั้งต่อปีเราได้จัดงานคาเฟ่ฟิสิกาและ Public Forum นะครับ9 ครั้งนะครับโดยบางครั้งได้ถูกซัพพอร์ตโดยทางอบจ.นครสวรรค์นะครับแล้วเราได้รางวัลต่างๆนะครับ4 รางวัลทั้งนานาชาติแล้วก็ระดับชาติเรามีสัญญาความร่วมมือนะครับระหว่างมหาลัย2 แห่งในต่างประเทศแล้วก็กำลังจะมีการเซ็นอยู่ในระหว่างพิจารณาอีก3 สถาบันนะครับเรามีนักวิทยาศาสตร์ในระดับจากต่างประเทศนะครับที่มาเยือน NAS แล้วเนี่ยในการประชุมวิชาการต่างๆเนี่ยมากกว่า120 คนนะครับแต่ว่านักวิทยาศาสตร์ที่มาเยือน NAS แล้วก็นั่งทำงานอยู่ที่นี่จริงๆเนี่ยมีประมาณ10 คนที่มาจากที่ต่างๆแล้วก็ได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ทั้งสั้นแล้วก็ระยะกลางนะครับปัจจุบัน NAS มีอาจารย์คณาจารย์ทั้งหมด8 มี adjunct professor 2 คนก็คือ professor ซูชิคาวะจากวาเซดะแล้วก็ professor เดอเฟริเช่จากยูคาวะที่เกียวโตนะครับเรามี visiting research staff 1 คนเรามีเจ้าหน้าที่2 คนแล้วก็ part time เจ้าหน้าที่ part time อีก1 คนเรามีนักศึกษาปริญญาเอกหลักสูตรนานาชาติฟิสิกส์ทฤษฎีปรัชญาธรรมชาติ5 คนเรามีนักศึกษาวุฒิบัตรวิจัย2 คนเรามี honorary fellows นะครับภาคีสมาชิกเกียรติคุณ2 ท่านเรามี space communicator associate 2เรามีภาคีสมทบ teacher associate 3แล้วก็เรามี scholar associate 1 คนที่รับเข้ามาในวันนี้นะครับจากนี้ไปนะครับเราจะเป็น driving force ทางด้าน fundamental study นะครับในทุก scale เราหวังว่าผมขอขอบคุณทีมงานทั้งหมดนะครับที่ร่วมกันนะครับอยู่ด้วยกันมาแล้วหวังว่าอีกใน5 ปีเราจะเห็นอะไรที่งอกงามขึ้น I would like to thank you all for the team for contributing this output and this is to wrap up that we have a remarkable output beyond the expectation hopefully we have a new bright in the next 5 years thank you so much Thank you, Professor Burin Kamchatpai, for a remarkable first 5 years. So next we're going to proceed with some dialogue. If anyone get used to the word dialogue, to the person who don't get used to the word dialogue, then there is so we have 3 levels of conversation. We have debate, meaning some side will win. And then we have a discussion, meaning you end up with something. And then we have the best one is called dialogue, meaning we don't have to get anything done on the conversation, but with dialogue, everyone understands some more, right? So this is a dialogue, which is a very careful pick word to use here. So we're going to have a dialogue with Assistant Professor Sotchun Vibun said. I think she's might already be online. Okay. So right now she is on the phone call. The topic will be
the paradigm of physics, single and complex system, and other ideas, to which I also don't know, and excited with you to see what the other ideas is. Okay, so okay, please wait for a moment. I mean, we're still waiting for the thing. Okay. So to whom not quite get used to our words yet, I mean oops, okay, so now we call it. Hello สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีครับอาจารย์ เอ ส อ ดชื่นครับ อาจารย์ ค่ะ บุญ ว่าไง เดี๋ยวจะเชิญอาจารย์สดชื่น ให้พูด dialogue กับอาจารย์บุรินทร์ครับ น่าจะกี่โมงแน่คะ ตอนนี้แหละครับ อาจารย์ แต่ว่ารอสักครู่ครับ อาจารย์บุรินทร์อาจารย์บุรินทร์มาแล้วครับ ตอนนี้ครับ สักครู่ครับอาจารย์ ค่ะ โอเค คือมันต้องพูดเสร็จก่อนบ่ายสามนะพอดีนัดเขาไว้บ่ายสาม โอ ค่ะ เคครับ โอเคค่ะ Alright, so please welcome Professor Bulin Kamjatpai and Assistant Professor Sotchin Vibunset for a dialogue on paradigm of physics, single and complex system, and other ideas. Please. อาจารย์ครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับมันจะเป็นภาษาไทยนะครับก็ I apologize you have to be in Thai discussion นะอาจารย์ครับอาจารย์มีความเห็นอย่างไรครับเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะคุยในวันนี้เดี๋ยวผมจะพยายามโต้เถียงกับอาจารย์ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์คิดล้างครูครับอาจารย์แนะนำก่อนนะครับอาจารย์สดชื่นเป็นอาจารย์ที่สอนผมมาตอนที่ผมเรียนปริญญาตรีนะครับเป็นซุปเปอร์ไวเซอร์ของผมอยู่ช่วงหนึ่งนะครับฉะนั้นอะไรที่บุรินทร์เป็นในวันนี้หลายๆอย่างนะครับก็ลอกมาจากอาจารย์สดชื่นนี่แหละครับฮัลโหล อาจารย์ครับได้ยินผมไหมครับ ได้ยิน เมื่อกี้อาจารย์โดนนินทาไปว่าอะไรที่ผมเป็นทุกวันนี้ก็ลอกมาจากอาจารย์นะครับอาจาร เป็ ย์ นอะไร อาจารย์มีความเห็นอย่างไรแต่กี้สายหลุดไปเพราะผมปิดไมค์มันก็เลยมีสปาร์กมันก็เลยหลุดอาจารย์มีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องมุมมองเกี่ยวกับระบบซับซ้อนระบบเดี่ยวแล้วก็อะไรพวกนี้ครับ ก็จะให้มุมมองทางไหนล่ะ มุมมองแบบนักฟิสิกส์ทฤษฎีครับ นักฟิสิกส์ทฤษฎีเหรอ ก็อย่างนี้คือว่าที่จริงเนี่ย แต่อันนี้ต้องบอกล่วงหน้าต้องแจ้งให้ทราบนะว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะไม่ได้ยังไม่ได้ไปอ่านไปอะไรเพิ่มเติมมาเลย ก็คือไอ้ระบบซับซ้อนเนี่ยที่จริงมันเป็นระบบที่มันembedอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วในทุกกรณีในทุกเรื่องไม่จำเป็นต้องเป็นทางฟิสิกส์ทางอะไรหรอกมันก็เป็นระบบซับซ้อน แล้วระบบซับซ้อนที่จริงเนี่ยไอ้ที่จะเป็นมากที่สุดก็เพราะว่าในเรื่องของสังคมเนื่องจากว่าองค์ประกอบของสังคมเนี่ยคือมนุษย์เป็นมนุษย์ที่ความรู้สึกและอารมณ์ของมนุษย์เนี่ยทำนายยากมากเพราะฉะนั้นถึงจะทำอะไรเกี่ยวกับระบบซับซ้อนได้ในทางฟิสิกส์หรือในทางวิทยาศาสตร์ที่มีกฎเกณฑ์ตายตัวตามที่นิยามขึ้นมามันก็ยังไม่สามารถที่จะครอบคลุมกับสังคมได้โดยทั่วไปอะตอมกับบุคคลมองเป็น individuals เนี่ยอาจารย์คิดว่าต้องมีองค์ประกอบอะไรในการมองอะตอมกับบุคคลครับคืออย่างนี้ก็เหมือนที่พูดเนี่ยนะแต่อันนี้ต้องบอกจริงๆนะว่าไม่ทราบว่ามันจะถูกจะผิดอะไรไม่ได้ดิสคัสอะไรมากมายนะก็คือไม่ว่าจะเอาอะไรมาเทียบก็ตามอะตอมหรืออะไรที่ไหนก็ตามมันก็จะยังมีจุดด้อยอยู่ข้อหนึ่งก็คือมนุษย์เนี่ยไม่ใช่อะตอมมนุษย์เป็นมนุษย์
และความรู้สึกและอารมณ์ของมนุษย์เนี่ย คุณจะเอาอะไรมาจับ มันมันอาจจะได้บ้างในบางครั้ง แต่มันไม่สามารถจะเป็นกฎเอามาได้โดยตลอด ผมมองว่าทุกวันนี้ที่เรามองระบบสังคมเนี่ยเรามีวิชารัฐศาสตร์ เรามีวิชาอะไรแต่เราพยายามจะใช้โลกทัศน์แบบกลไกในการมอง คราวนี้โลกทัศน์แบบกลไกนะครับ อาจารย์ ผมมองว่ามันอธิบายสังคมไม่ได้หรอก เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็ใช่ไง มันประกอบด้วยเรื่องของแมคานิกก็เรื่องของอิโมชันคือมนุษย์เนี่ยประกอบด้วยส่วนที่เป็นสมองกับเป็นหัวใจ ฉะนั้นการที่เราจะเลือกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองเนี่ยถ้ามองแบบพื้นๆเนี่ยนะครับเขาก็จะมองแบบว่าเพราะเราชอบ policy นะครับแต่บางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับเราอาจจะบางคนอาจจะกาไปเพราะว่าหัวหน้านักการเมืองเนี่ยหล่อหรือว่าสวยก็ได้ครับหรือ ก็ ว่า นั่นก็คือความรู้สึกไง ครับฉะนั้นผมว่าไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้การโมเดลรัฐศาสตร์หรือการโมเดลสังคมเนี่ยแบบที่เราใช้โลกทัศน์แบบกลไกแบบhard science ไปมองเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างกับบกพร่องแล้วมันไม่สมบูรณ์ครับ อาจารย์ ก็ใช่ไง ก็อันเนี้ยคืออันที่พูดตั้งแต่ที่แรกว่า ไม่ว่าเราจะมองระบบ เพราะอะไรก็ตามเรามักจะพูดถึงเป็นระบบเนี่ยระบบประกอบด้วย individuals แต่ individuals ใดๆก็ตามเนี่ยเราเอามนุษย์ไปเทียบในนั้นไม่ได้ เพราะว่ามันอาจจะเทียบได้ในลักษณะของค่าเฉลี่ย ซึ่งมันจะไม่ถูกต้องเสมอไป แต่ว่าเราเอามนุษย์ไปเทียบกับอะไรไม่ได้ เพราะมนุษย์มีอารมณ์มีความรู้สึก อันนี้ถ้าพูดตามที่ว่าเนี่ยนะก็เห็นเหมือนกันอ่ะ คราวนี้อาจารย์เคยคุยผมบ่อยๆเรื่องของการอนาล็อกฟิสิกส์ผมเคยพยายามยัดเยียดความคิดนี้ให้อาจารย์ว่าฟิสิกส์เนี่ยมันก็จะประกอบด้วยมุมมองอยู่2อย่างคือระบบเดี่ยวกับระบบ collective คือระบบรวมหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นพระเอกของระบบเดี่ยวเนี่ยมันก็คือ equation of motion นะครับส่วนพระเอกของระบบรวมสิ่งเนี่ยมันก็คือ equation of state แต่คนนี้เมื่อไม่นานมานี้เมื่อผมได้คุยกับประทีปบดลาแล้วก็วิชาชัวรี่เนี่ยผมก็ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยในระบบ collective เนี่ยมันมีกระสวนเชิงสาเหตุบางอย่างก็คือ network directed graph ที่กระทำระหว่างกันฉะนั้นพาราไดม์เหมือนจะขยายใหญ่ขึ้นคราวนี้อาจารย์คิดว่าโอเคถ้าเป็นระบบเดี่ยวเนี่ยเวลาเราพูดถึง entropy เนี่ยเราไม่น่าจะพูดได้เพราะมันไม่มี heat exchange ระหว่าง agent คราวนี้ถ้าเกิดเป็นระบบที่เป็น collective เนี่ยมันสามารถจะมี heat kinetic energy exchange ระหว่าง agent ได้เมื่อเราพูดว่า kinetic energy เนี่ยแปลว่าเราเนี่ยได้แตะเข้ามาในประเทศของลากลังเจียนแล้วแต่ถ้าสมมติเราพูดถึงแค่ระบบเดี่ยวเราพูดด้วยภาษาเวกเตอร์เนี่ยเราก็ยังอยู่ในนิวโทเนียนคำถามก็คือว่าอาจารย์คิดว่าภาษาระหว่างภาษานิวโทเนียนภาษาลากลังเจียนภาษาฮามิลตันหรือภาษาฮามิลตันจาโคบีอาจารย์คิดว่าเราควรจะ describe ระบบซับซ้อนหรือระบบเดี่ยวด้วยอะไรดีที่สุดใน 3-4 อย่างนี้ครับคือก็เหมือนที่บอกนะหมายว่าฉันไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าไอ้สิ่งที่คิดขึ้นมาในทางฟิสิกส์หรือในทางวิทยาศาสตร์ที่ว่าเนี่ยมันคือการประมาณ approximation เท่านั้นโทษมันประมาณไม่ใช่ประเมินประมาณเพราะฉะนั้นจะเป็นระบบเดียวที่คุณจะใช้อะไรของคุณก็ตามหรือจะเป็นไอ้ระบบเชิงซ้อนที่ว่านี้ก็ตามแต่มันจะมีสิ่งหนึ่งถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบพวกนั้นเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับไอ้สิ่งที่เป็นสมบัติพิเศษของมนุษย์เนี่ยมันก็ไม่สามารถจะใช้ได้เสมอไปถ้าสมมติว่าเหมือนถ้าสมมติว่าเรามีเอเจนต์เป็นอินดิวิวเป็นมนุษย์แล้วเราบอกว่าโอเคมนุษย์แต่ละคนเนี่ยเราไม่สามารถมี equation of motion ได้หรอกเพราะว่าเราไม่ได้พูดถึงมนุษย์เคลื่อนที่อีกต่อไปแล้วแต่เราพูดถึงมนุษย์เนี่ย react ในเชิงสังคมเป็นไปได้ไหมเราจะใส่ evolutionary games ลงเนี่ย evolutionary games ครับลงไปในเอเจนต์ในการตัดสินใจเหล่านี้แล้วก็พูดถึงเรื่องของ directed graph กระสวนอาจารย์คิดว่าแน่นอนว่ามันไม่เกี่ยวกับ AI แน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าอันนี้คือพื้นฐานของ AI ครับอาจารย์คิดว่าถ้าเราทำแนวทางนี้นะครับไอ้คำว่า entropy นะครับ
ที่เราเคยพูดกันง่ายๆในระบบสมดุลแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงควอนตัมเอนโทปีนะฮะผมกำลังพูดถึงเอนโทปีของเน็ตเวิร์กอาจารย์คิดว่าพอจะมีวิธีไหนที่เราจะโมเดลหรือว่าแบบนี้ขึ้นมาได้ไหมครับ คือฉันไม่รู้ละเอียดแค่นั้นนะนี่ต้องพูดตามตรง แต่ว่าในคือในความคิดเนี่ยไอ้สิ่งที่มันเป็นจริงเสมอในทางวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะดูระบบอะไรก็ตาม ที่มันมีอินเทอร์แอคชั่นนะ ก็คือไอ้ระบบเนี่ยอย่างกฎข้อที่2เทอร์โมไดนามิกเนี่ยที่เราพูดถึงในเชิงวิชาการกันเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยมันครอบคลุมอยู่ในใช้คำว่าจักรวาลก็ได้นะครอบคลุมอยู่ในจักรวาลเนี่ยทั้งหมดคือระบบไม่ว่าคุณจะดูระบบอะไรก็ตามแต่มันต้องมีอินเทอร์แอคชั่นถ้ามีอินเทอร์แอคชั่นไม่ว่าจากในระบบหรือจากข้างนอกระบบเข้ามาด้วยเนี่ยยังไงก็ตามเอนโทรปีของระบบมันมีแต่จะเพิ่มขึ้นไม่มีทางลดลงอันที่1นะที่คิดแล้วอันที่2ก็คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับพวกเนี้ยกฎที่ไม่ใช่ฟิสิกส์แต่เป็นที่ทางชีววิทยาที่ชาร์ลส์ดาร์วินว่าเนี่ย only the strongest survive มันก็ใช้ได้เสมอเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันจะเป็นไม่ได้หรือเป็นไปไม่ได้ไม่นับไอ้ formulation อะไรที่เราว่าเราทำขึ้นมาเพื่ออธิบายแต่อธิบายเนี่ยอธิบายได้ในช่วงหนึ่งเท่านั้นไม่ได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะดูว่าอะไรก็ตามมันเกิดขึ้นเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องอาศัยในความคิดของฉันเนี่ยฉันว่ามันอาศัย2อย่างนี้ก็คือดูกฎข้อที่2ของเทอร์โมไดนามิกและก็ดูเขาเรียกอะไรนะกฎการอยู่รอดของชาร์ลส์ดาร์วินด้วยกฎการอยู่รอดไม่ใช่ subset หรือว่าเป็นแค่ specific case ของกฎข้อที่2หรอครับอาจารย์คิดว่ายังไงครับนั่นแหละคนอื่นเขาคิดอย่างนั้นไงก็ที่คุยกันเนี่ยถึงมาเกิดเป็นเรื่องที่เราจะต้องคุยกันเนี่ยแต่ว่าก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่านี้เป็นที่คิดไม่ได้ไปอ่านลิเทอเรเจอร์มากมายว่าใครเขาคิดยังไงแต่คิดว่าไม่ใช่กฎของดาร์วินเนี่ยไม่ใช่สับเซตของกฎข้อที่2ของเทอร์โมไดนามิกกฎข้อที่2ของเทอร์โมไดนามิกเนี่ยเวลาเขาคิดเขาอาจจะไม่ได้คิดไกลแต่เราต้องคิดว่าในที่สุดแล้วทั้งหมดเนี่ยมันก็ครอบคลุมไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีระบบที่มีอินเทอร์แอคชั่นกันไม่ได้ไอโซเลตเมื่อนั้นเอนโทรปีของระบบก็เพิ่มขึ้นเสมอและเอนโทรปีนำไปสู่อะไรก็นำไปสู่ความยุ่งเหยิงความอะไรต่างๆที่ว่ากันเนี่ยแล้วกฎการอยู่รอดของดาร์วินนั้นก็คือเกี่ยวกับแต่ละคนด้วยใช่ไหมอันนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นทั้งหมดแต่ว่ามีอินเทอร์แอคชั่นกันก็คือแต่ละคนเนี่ยต้องไฟท์เพื่อความอยู่รอดของตัวเองจะไฟท์ในรูปแบบไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่งคนแต่ละคนอาจจะไฟท์ออกมาในรูปแบบที่ไม่เหมือนกันก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยก็คือว่าไม่ว่าเราจะดูแล้วว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นไม่อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆวันก่อนนี้ก็ไปคุยกับพวก climate change scientist เนี่ยฉันก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำให้โลกเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมมันไม่ได้แล้วเพราะกฎข้อที่2นี่มันบังคับอยู่แล้วถ้ามันกลับมาเหมือนเดิมได้อากาศดีบริสุทธิ์เหมือนสมัยก่อนเลยมันก็เป็นไปไม่ได้อีกผมจริงที่อาจารย์เหมือนรู้ใจเลยครับผมกำลังจะพูดเรื่องนี้พอดีว่ามัน run away แล้วมัน no return คราวนี้มันทำให้ผมขอเสริมอาจารย์นิดนึงนะครับก็มันทำให้นึกถึงตอนที่เรานึกถึงหลุมดำนะครับคือตอนที่ถ้าสมมติว่าเรามีเรือลำหนึ่งเนี่ยกำลังแล่นอยู่นะครับแล้วก็กระแสน้ำเนี่ยเรือเนี่ยมันแล่นอยู่บนกระแสน้ำที่จะไหลไปลงน้ำตกนะครับไอ้บริเวณที่ใกล้ๆน้ำตกเนี่ยความเร็วน้ำเนี่ยจะเร็วมากส่วนห่างน้ำตกออกมาเนี่ยสมมติว่าห่างน้ำตกมาเนี่ย5 เมตรต่อวินาทีพอใกล้ๆน้ำตกเนี่ยมัน8 เมตรต่อวินาทีแต่เรือลำนี้มันมีความเร็วแค่สมมติว่า6 เมตรต่อวินาทีฉะนั้นถ้าเกิดเราเลยจุดที่กระแสน้ำเนี่ยมีความเร็ว6 เมตรต่อวินาทีแล้วเนี่ยเลยไปใกล้น้ำตกจนเป็นความเร็วน้ำมัน7 เมตรต่อวินาทีไปทางน้ำตกเรือเนี่ยมัน6 เมตรต่อวินาทีนั่นแปลว่าทุกๆวินาทีเนี่ยเรือจะต้องอยู่ไปทางน้ำตกเนี่ย1 เมตรไปเรื่อย
คือมันเหมือนกับว่าผมเชื่อเหมือนอาจารย์ว่าตอนนี้ระบบซับซ้อนของเรานี่ run away ไปแล้วก็คือไม่มีวันจะย้อนกลับไปได้แล้วแม้ว่า policy เรื่อง SDG หรือการลงทุนอะไรเงี้ยผมว่ามันมันเป็นเรื่องของการกระตุ้นด้วยเหตุผลด้วยความคิดแต่ว่ามันไม่ได้เข้าไปสู่การตระหนักรู้ของประชาชนว่าอย่างเราเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยวันนี้เราเปิดไฟประมาณ80ดวงนะครับแล้วก็ผลิตเอนโทรปีให้โลกอย่างมากเรายังกินของที่มาจากพลาสติกที่อย่างเงี้ยยังเป็นพลาสติกอยู่นะครับแล้วเราก็เลี่ยงไม่ได้ซึ่งจริงๆกระทั่งที่เราเป็นนักวิทยาศาสตร์เองเรายังเป็นต้องใช้ของพวกนี้ผมว่าวิธีการที่หยุดเลยเนี่ยถึงหยุดก็ช่วยไม่ได้นะผมว่าไม่ทันละก็คือเลิกใช้แต่ไม่ทันแล้วผมว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคแล้วมันทำไม่ได้คาตาสโตรฟิกครับผมเชื่ออย่างนั้นว่าไม่ทันแล้วมันทำไม่ได้ด้วยถึงแม้ว่าเราอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันทันหรือไม่ทันถึงแม้ว่าเราจะสมมุติว่าเราสมมุตินะได้ว่าถ้าเราทุกคนหยุดวันนี้วินาทีนี้สมมุติเชื่อว่าอย่างนี้หรือคำนวณหรืออะไรก็ตามออกมาว่าอย่างนี้เนี่ยมันจะสามารถโลกนี้ก็จะสามารถกลับมาให้เหมือนเดิมได้อันนี้ในทางกลไกในทางการคิดของเราหรืออะไรก็ตามด้วยวิทยาศาสตร์ด้วยคำนวณด้วยอะไรก็ตามแต่ความเป็นจริงก็คือว่าถึงรู้ว่าจะหยุดคนมันก็ไม่สามารถจะหยุดพร้อมกันได้หมดมันไม่ยอมหรอกคุณจะเอาอะไรไปบังคับคนพวกนี้เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะมันเป็น river no return เนี่ยกลับมาถึงสิ่งที่ผมเรียนอาจารย์นะครับผมว่าจริงๆคนทุกวันเนี่ยครับเราเคยคิดว่าคนเราตัดสินใจโดยใช้เหตุผลได้จริงๆเอาจริงๆเนี่ยผมว่าคนเราใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลแล้วการใช้ของแน่การใช้อารมณ์เนี่ยฉะนั้นคนเราก็มีหลายระดับครับมีคนฉลาดมากซึ่งใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์กับคนที่ฉลาดน้อยที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลและไอ้คนแบบหลังเนี่ยมีเยอะกว่าฉะนั้นเราโมเดลสังคมศาสตร์ไม่ว่าจะรัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์การเมืองเนี่ยเราโมเดลว่าคนมีเหตุผลมันถึงอธิบายเลยไม่ได้เพราะจริงๆแล้วคนเราเนี่ยตัดสินใจด้วยฝากที่เป็นหัวใจมากกว่าฝากที่เป็นสมองแล้วนั่นคือปัญหาคือต่อให้เราเชื่อมั่นว่าทฤษฎีรัฐศาสตร์หรือการเมืองหรือสังคมเนี่ยมันอธิบายได้แต่มันจะเป็นอธิบายได้แค่ค่า expectation value 1แบบมีความคาดเคลื่อนสูงมากแต่ก็เป็นแค่เทรนด์เบาๆเท่านั้นเองแล้วผมมองว่ามันการที่เราจะเนื่องจากเหลืองโลกทั้งใบเนี่ยครับอาจารย์สมมติเรามีพลังงานแสงพลังงานดวงอาทิตย์เนี่ยเข้าไปเป็นพลังงานจนเข้าไปในโลกในรูปความร้อนในรูป radiation โลกเหมือนกระปุกออมสินเก็บพลังงานไว้100รับพลังงานไป100นะครับสะท้อนออกไปในอวกาศสมมติว่า 99% เขาเก็บไว้ 1% ทุกๆปีนะครับโลกเรามีตั้งแต่เกิดโลกขึ้นมาเลยโลกเราก็มีกลไกในการที่จะเอาพลังงานจนพวกนี้ไม่ปลดออกเป็นโทปี้หรอกแต่เก็บไว้ในรูปพลังงานศักดิ์ซึ่งก็คือพันธะเคมีไฮโดรคาร์บอนแล้วโลกก็มีวิธีการ eliminate พลังงานที่สร้างปัญหาคือพลังงานจนพวกนี้อยู่ในรูปของฟอสซิลไฮโดรคาร์บอนเก็บไว้ใต้ดินคราวนี้เราเนี่ยก็ไปเอากระปุกออมสินของดีมอนของปีศาจพวกนี้ออกมาใช้พอมาใช้ปุ๊บแต่โลกทุกวันนี้ก็ยังรับ radiation จากดวงอาทิตย์เท่าเดิมตลอดนะครับฉะนั้นผมว่านี่ปัญหาคือว่าโลกเราเนี่ยมีอัตราในการ radiate ออกไปที่อวกาศเนี่ยแทบจะคงที่เลยถ้ามันจะเร็วกว่านี้โลกเราต้องเปลี่ยนสีและถ้าเมื่อไหร่โลกเราเปลี่ยนสีเนี่ยแปลว่ามนุษย์เนี่ยอยู่ไม่ได้ละฉะนั้นผมว่าเร็วๆนี้โลกเราจะต้องปรับตัวโดยการเปลี่ยนสีเพื่อจะทำให้โลกเนี่ยยังอยู่ได้เพื่อรักษาอัตราการผลิตเอนโทรปีในโลกให้อยู่ใน steady state ยังอยู่ได้แล้วโลกคืออะไรล่ะโลกคือโลกของคุณเนี่ยคำว่าโลกเนี่ยระบบหมายถึงระบบกายภาพที่เป็น solid earth เนี่ยคราวนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับโลกมันควรจะ adjust ตัวเองให้เข้าสู่ steady state non equilibrium steady state แต่มันไม่สนหรอกว่ามนุษย์จะอยู่ได้หรือเปล่ามนุษย์น่าจะถูก eliminate ไปแล้วตอนนั้นไม่ก็ถึงได้ถามว่าเราต้องนิยามใดๆในโลกล้วนนิยามนั่นแหละโลกของคุณเนี่ยความหมายนิยามของคุณเนี่ยโลกคืออะไรหมายถึง Earth เนี่ยครับหมายถึงระบบที่ระบบกายภาพที่เรียกว่า Earth ระบบกายภาพไม่คือโลกเนี่ยอะไรล่ะดินน้ำลมไฟครับ
แล้วทำไมถึงจะเปลี่ยนได้ ผมว่ามันที่ผมย้ำก็คือว่ามันไม่มีทางกลับไปอีกแล้ว ที่จะเป็น ก็ใช่ไง environment ที่มนุษย์อยู่ได้ แต่โลกเนี่ยเขาจะต้อง sustain ตัวเขาเองโดยการที่ ก็ทำไม ผลิต entropy ถาม ค จ ง ริ ที่ งๆเถอะ มันเป็น ทำไมโลกถึงจะต้องซัสเทนตัวเอง แต่มนุษย์ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นกฎธรรมชาติ กฎธรรมชาติว่าอะไร ที่ว่า คือโลกเนี่ยก็คือสิ่งหนึ่งอะพูดง่ายๆ ใช่ไหมมนุษย์หรือโลกเนี่ย มันก็ถ้าพูดในเชิงทั่วไปนะก็มันก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันนั่นแหละ แล้วมนุษย์ทำไม่ได้ โลกคุณรู้ได้ยังไงว่าจะทำได้ มันน่าจะเป็น self organization ที่พยายามจะปรับเพื่อจะเข้าสู่สมดุลใหม่ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ equilibrium นะครับอาจารย์เป็น non equilibrium แบบ sturdy ใช่เข้าใจแต่ว่าเอาง่ายๆคือหมายความว่าเวลาเราพูดทั่วไปเนี่ย โลกก็เป็นอย่างหนึ่งมนุษย์นี่ก็เป็นอย่างหนึ่งในจักรวาลในทั้งหมดในความเป็นไปทั้งหมด แล้วทำไมโลกจึงจะสามารถปรับเพื่อซัสเทนตัวเอง อ๋อ ได้แต่ sustain มนุษย์ sustain ตัวเองไม่ได้แปลว่าเขาจะเหลือให้ที่ให้มนุษย์อยู่นะครับเขาอาจจะ ไม่สิไม่เออมนุษย์หมดไปละหมดไป หมดไป แล้วตอนนั้นแต่โลกที่คุณว่าโลกแต่โลกก็จะซัสเทนตัวเองได้อะจนเป็นโลกอีก จนไม่ใช่เป็นโลกก็ให้เข้าสู่อีกหรือคือนั่นน่ะแล้วทำไมเขาจึงทำได้ทำไมโลกจึงจะทำอย่างนั้น เพราะว่ามันเป็นกฎ entropy production แบบ linear คืออย่าเอากฎมาพูดหมายความว่างี้ที่ถามเนี่ยนะหมายว่าไอ้กฎเกณฑ์อะไรเนี่ย อันที่จริงแล้วถ้าตามที่มองเนี่ย เราก็คิดขึ้นมาจาก observation จากอะไรก็ตามที่ว่าเถอะ phenomena ต่างๆนั่นน่ะแล้วก็เราสรุปเป็นกฎว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันอาจจะเป็นจริงในขอบเขตหนึ่งแต่ในอีกขอบเขตหนึ่งเราก็ไม่รู้ ใช่ครับ แต่นี่ในขอบเขตที่เรารู้เนี่ยเราว่ามันเป็นอย่างนี้ อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ ก็นั่น ไม่ได้ นะ ล เรา อง ว่าไงเราว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเพราะกฎที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยมันชี้ไปทางนั้น แล้วมันได้ผลออกมา ส่วนหนึ่งจริงอยู่ว่ามันได้ผลออกมา แต่เราก็ไม่รู้ว่าที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นไหมงั้นในที่สุดแล้วพอมามองก็จริงๆแล้วเนี่ย คือหมายความว่ามองให้ตลอดหมดน่ะมันก็เป็นจริงอยู่อย่างเดียวเท่านั้นในความคิดฉันเนี่ยก็คือว่ากฎทั้งหลายที่เราพูดในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยที่มันอาจจะไม่ได้เป็นกฎแต่เราคิดว่าในกฎข้อที่2เทอร์โมไดนามิกทุกอย่างที่มันมีอินเทอร์แอคชั่นกัน ในที่สุดระบบ อันนี้อาจารย์ปล่อยเพลงขั้นเวลาเหรออาจารย์ได้ยินผมอยู่หรือเปล่าครับอาจารย์น่าจะมีสายเข้าคำถามที่ผมจะถามต่อไปกับอาจารย์นะคือความเห็นเรื่องหลักสูตรปริญญาตรีฟิสิกส์นะครับแล้วก็การสอนฟิสิกส์ในมัธยมนะครับก็เราเหลือเวลาอยู่ไม่เยอะแต่ว่าเราจะพยายามดึงความเห็นจากอาจารย์นะครับก็ยังสงสัยเมื่อทำอะไรที่ดูไม่มีความหมายอยากจะยืนอยากจะงงอยากจะหลงทางบ้างอยากจะเฉยอยากจะลองรองเท้าคนละข้างอยากจะขีดจะเขียนจะผิดจะเพี้ยนก็เป็นบางครั้งไม่รู้ทำไมไม่มีเหตุผลไม่มีความหมายแค่อยากทำอะไรตามใจก็เท่านี้ไม่มีเหตุผลสบายใจลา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  ฮัลโหล
มันน่าจะมีปัญหาทางการสื่อสารฝั่งเชียงใหม่นะครับอาจารย์สุชินอยู่เชียงใหม่ที่ผมจะถามอาจารย์ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของหลักสูตรปริญญาตรีคือผมโดนถามเยอะมากจากน้องๆนะครับซึ่งกำลังลากหลักสูตรปริญญาตรีปริญญาโทอยู่ในหลายมหาวิทยาลัยเลยก็เต็มไปหมดนะครับที่เป็นญาติมิตรกันเขาก็ถามว่าจะร่างหลักสูตรปริญญาตรีต้องมีอะไรบ้างถึงจะเป็นหลักสูตรที่ดีนะครับผมก็มีแนวคิดเดิมของผมนะก็คือต้องมี11วิชาถึงจะเรียกปริญญาตรีฟิสิกส์ที่ดีนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยเป็นวิชาเลือกจะเฉพาะทางเลยก็เฉพาะคือมีกลศาสตร์2ตัวนะครับ6หน่วยกิตกลศาสตร์ควอนตัม2ตัวอิเล็กโทรแมกเนติก2ตัวนะครับเทอร์โมไดนามิก1ตัวแยกขาดออกจากสแตทแมคานิกนะฮะแล้วก็สแตทแมคานิกเรียนต่อจากเทอร์โม1ตัวหาสะพานเชื่อมกลับมาที่ตัวแรกทำไมเทอร์โมไดนามิกต้องแยกเพราะว่าเทอร์โมไดนามิกเนี่ยแบบคลาสสิคอลเนี่ยมันมีการพูดถึงเรื่อง manifold space นะครับจริงๆมันควรจะย้ำตรงนั้นค่อนข้างเยอะนะซึ่งกินเนื้อหา Modern Physics ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ Wave and Vibration ตัวหนึ่ง Fluid Dynamics ตัวหนึ่งนะครับหมดแล้วนะครับแล้วก็มีคณิตศาสตร์นะครับซึ่งคณิตศาสตร์ควรจะเรียนอย่างน้อย5วิชานะครับเพราะว่าไม่งั้นไม่พอที่จะเป็นนักฟิสิกส์เป็นนักฟิสิกส์ทดลองก็ไม่พอสมัยผมเรียน8วิชานะครับ8วิชาคราวนี้ถามว่าทำไมต้องมี Fluid Dynamics กับมีไอ้ Wave and Vibration เนี่ยก็เพราะว่าจักรวาลเราทั้งหมดเนี่ยเราพูดทุกอย่างเมื่อมันอยู่ในสมดุลไม่ว่าฝั่งหนึ่งจะเป็นสมดุลกลอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสมดุลความร้อนสมดุลกลเนี่ยเป็นระบบเดียวไม่ว่าจะเป็นกลศาสตร์ทฤษฎีสนามหรือทฤษฎีสนามควอนตัมมันล้วนเป็นระบบเดียวถึงแม้จะเป็น infinite degree freedom มันก็คือระบบเดียวแต่พอเป็นระบบซับซ้อนเนี่ยมันก็คือระบบที่มีปัจเจกหลายอันมีการแลกเปลี่ยนกันนะครับแลกเปลี่ยนพลังงานกันฉะนั้น2อันเนี้ยเมื่ออยู่สมดุลเนี่ยมันไม่สามารถทำให้เกิดกลไกในจักรวาลได้การที่จะเกิดกลไกในจักรวาลได้เนี่ยมีอย่างเดียวเลยก็คือมันต้องมีการถ่ายมวลหรือถ่ายพลังงานจนซึ่งการถ่ายมวลเนี่ยกับถ่ายพลังงานจนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แค่2วิธีก็คือไม่เป็นโมเมนตัมทรานสเฟอร์ก็energy transfer momentum transfer ก็ fluid dynamics นะครับ kinetic energy transfer ก็ wave and vibration นะครับฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าถ้าเราจะเป็นนักฟิสิกส์อธิบายทุกอย่างได้ต้องรู้ระบบเดียวระบบซับซ้อนประเด็นแรกนะครับประเด็นที่2พูดถึงสมดุลในระบบเดียวและระบบซับซ้อนประเด็นที่3พูดถึงการถ่ายโอนพลังงานและถ่ายโอนมวลสารนะครับถึงจะอธิบายทุกอย่างได้ฉะนั้นที่เราต้องทำความเข้าใจคือคำว่าสสารนะครับสสารไม่ใช่มวลนะฮะสสารเป็นชื่อนะครับส่วนไอ้มวลเนี่ยมันเป็นสมบัติฉะนั้นสสารก้อนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีสมบัติเป็นมวลเป็นประจุเป็นความต้านทานไฟฟ้าเป็นสปินแม่เหล็กเป็นไงก็ได้ฉะนั้นคำว่า matter เนี่ยเวลาที่เราสอนเด็กถ้ามีคุณครูดูอยู่เนี่ยก็อยากให้รู้ว่ามวลกับสสารคือคนละสิ่งมวลเป็นสมบัติปรากฏในสมการได้สสารเป็นชื่อเหมือนกับชื่อเนี่ยอมรเทพนะครับเป็นชื่อนะครับแล้วก็ส่วนจะมีอะไรเป็นสมบัติเนี่ยก็อยู่ในนั้นนะครับอาจารย์สดชื่นกลับมายังน่าจะ lost ไปเขาจะกลับมาไหมต่อไม่ได้เหรอโอเคครับเนื่องจากว่าตอนนี้เวลามาถึงจุดนี้แล้วนะครับผมอาจจะขอคำถามสักคำถามหนึ่งจากใครแถวๆนี้แล้วตอบแล้วอาจจะต้องยุติเซสชันนี้นะครับเพราะได้คุยกันพอสมควร Yeah, then we might come back to the session later if we get a contact from her and some of us be able to speak very quickly and you have more time. Okay. Anyone want to ask some interesting or non-interesting, hard or easy or whatever? Any related and non-related questions? เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงในระดับมหาวิทยาลัยปริญญาตรีใช่ไหมครับอันนี้ผมสอบถามว่าแล้วอาจารย์คิดว่าในระดับมัธยมศึกษาอะไรเป็นหลักสูตรที่ควรจะเป็นสำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายดีมากเลยถอนครับขอบคุณมาก
ในฐานะที่ตัวเองได้สอนพิเศษแล้วนะครับคือการสอนลูกด้วยสอนเพื่อนลูกด้วยสอนหาเป็นอาชีพเสริมด้วยทุกวันนี้นะครับเราพยายามบังคับให้เด็กเรียนอะไรที่เป็น abstraction เลยจากอย่างเช่นอย่างที่เรามีดราม่ากันเร็วๆนี้คือข้อสอบป .5 บ้างม .3 บ้างออกเกินเนื้อหาไปถึงมหาลัยเนี่ยครับจริงๆแล้วเด็กเนี่ยถ้าสมองเขายังไม่เกินนะประมาณม .2 เนี่ยเขาจะรับ abstraction ไม่ได้เลยนะครับผมว่าถ้าจะสอนฟิสิกส์ม.ต้นเนี่ยมันควรจะอยู่ในชั้นม .3 เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ไม่ควรเลยที่เราจะสอบข้อม .4 แต่เราเอาหนังสือเอาเนื้อหาม.4 มาออกเด็กอย่างเงี้ยผมเข้าใจว่าโรงเรียนดีๆหลายๆโรงเรียนไม่รู้จะวัดเด็กเก่งได้ยังไงนะครับแต่มันก็มีวิธีการหลายๆวิธีในการคัดเลือกเช่นสัมภาษณ์หรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้มีออนไลน์ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะสร้างช่องว่างทางการศึกษาให้กับเด็กที่มีตังค์เรียนพิเศษเด็กที่กวดวิชาได้กับเด็กที่อ่านหนังสือม.3 ไปแทบตายนะครับแต่ไม่รู้ผมคนหนึ่งที่สอบเข้าโรงเรียนมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งแล้วผมสอบไม่ติดเพราะว่าผมไปเจอข้อสอบแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ผมเคยเรียนมันเป็นเนื้อหาม.4 ม.5 ผมก็เลยสอบเข้าโรงเรียนที่นั่นไม่ติดเอางี้ดีกว่าโรงเรียนเตรียมบรรศึกษาผมสอบเข้าไม่ได้เพราะผมเข้าใจว่าผมอ่านม.3 ดีแล้วนะครับแล้วทุกวันนี้ผมก็ต้องติวข้อสอบเหล่านี้จริงๆแล้วมันต้องค่อนข้างเลือกคนนะครับว่าถ้าโรงเรียนจะมีหลักสูตรปกติเนี่ยก็ควรมีหลักสูตรปกติตอนเย็นเพิ่มเติมหรือตอนเวลาโฮมรูมเพิ่มเติมเนี่ยจะใส่อะไรที่มันเกินกว่าเนื้อหาในม.ต้นเนี่ยก็เฉพาะเด็กกลุ่มหนึ่งซึ่งคัดเลือกมาแล้วว่ากิฟเต็ดเด็กบางส่วนเท่านั้นนะครับที่รู้ abstraction ได้นะครับคราวนี้พอถึงม.4 เนี่ยเราก็ควรจะเริ่มนิยามว่าระบบคืออะไรก่อนเพราะฟิสิกส์เนี่ยเป็นวิชาที่พูดถึงระบบเลยเราไม่นิยามระบบคืออะไรแล้วเราต่อไปเนี่ยผมว่ามันหลวมในเรื่องรากฐานมากควรจะเริ่มจากกลศาสตร์จลนคณิตควรจะแปลให้ถูกนะฮะkinematic แปลว่าจลนคณิตไม่ใช่จลนศาสตร์นะครับจลนศาสตร์นี่คือหลายอนุภาคนะครับหมายถึงหลายโมเลกุลเป็นเรื่องของ kinetic theory นะก็ต่อด้วย vibration ซึ่งหลักสูตรทุกวันนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับผมอยากจะให้โรงเรียนเนี่ยยึดถือเอาหนังสือของกระทรวงศึกษาธิการเอาไว้ก่อนนะครับเหมือนสมัยก่อนเลยไม่ควรจะให้ครูพัฒนาชีตของตัวเองขึ้นมาเพราะมันไม่ผ่านการตรวจสอบนะครับยึดถือเนื้อหาหลักให้ดีก่อนที่จะไปทำอะไรนอกเรื่องหลายๆโรงเรียนตอนนี้เอาชีตที่ตัวเองนำขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการประเมินขั้นประเมินตำแหน่งผมเข้าใจว่าจะต้องมีการประเมินขั้นประเมินตำแหน่งก็ฝากถึงหลายโรงเรียนด้วยนะครับเรามั่นใจเลยเหรอครับว่าเราเข้าใจไอ้สิ่งที่เราสอนดีพอวิทยาศาสตร์เนี่ยบางทีไม่ใช่เรารู้แค่ม.3 สอนม.3 นะเราต้องรู้เกินกว่านั้นมากฉะนั้นวิธีการที่เซฟที่สุดปลอดภัยที่สุดก็คือยึดหนังสือที่ผู้ทรงคุณวุฒิของสสวทได้กันกรองของสสวทไม่ได้ถูก 100% นะครับมันก็มีผิดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะฮะมันก็ผมทำอะไรก็ผิดเหมือนกันก็มีนะครับฉะนั้นแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่น้อยที่สุดนะควรจะยึดไว้ก่อนมีการพิสูจน์ทุกวันนี้นะครับครูทรโรงเรียนไม่สอนพิสูจน์อะไรเลยกลายเป็นว่าผมซึ่งจริงๆเกือบจะเป็นติวเตอร์อยู่แล้วเนี่ยผมพยายามดีแคลผมไม่ใช่ติวเตอร์ต้องมาสอนพิเศษพิสูจน์สมการซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยโรงเรียนสอนพิสูจน์ติวเตอร์สอนข้อสอบถูกไหมครับตอนนี้เป็นโรงเรียนสอนสูตรลัดข้อสอบแล้วเด็กเรียนไปทำข้อสอบได้แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมต้องใช้สูตรนี้ซึ่งมันเป็นผมว่ามันคือวิบัตินะครับความฉิบหายของวงการการศึกษาทุกวันนี้แล้วผมว่าตอนนี้ระบบการศึกษาในโรงเรียนทั่วประเทศเลยกำลังพังเลยเพราะโรงเรียนไม่สอนแบบออร์โธดอกซีไม่สอนพิสูจน์อันนี้น่ากลัวมากๆหลายโรงเรียนที่ผมเข้าไปเห็นก็เป็นเช่นนี้จะบอกว่าเป็นวัฒนธรรมไม่ได้นะครับผมว่าจริงๆแล้วถ้าผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยอันดับแรกเนี่ยที่ผมเอาง่ายๆโรงเรียนเขาทองพิทยาคมซึ่งเราเข้าไปช่วยเนี่ยไม่มีครูฟิสิกส์เพราะเด็กน้อยครูฟิสิกส์อะไม่มีอัตราไม่มีผมอยากให้ลองนึกถึงโมเดลของขออภัยอาจารย์ทิตินะผมขออีกสัก5 นาทีจริงๆพูดเพื่อโรงเรียนเขาทองเพื่อโรงเรียนขนาดเล็กทั่วประเทศหรือผมจะลงสมัครสสดีคือคุณเงินเข้า7-11เนี่ยคุณต้องมั่นใจว่าคุณจะต้องซื้อยาสีฟันกับสบู่ได้ถ้าไม่มียาสีฟันสบู่เป็นสินค้าจำเป็นเนี่ยมันไม่เรียกว่า7-11หรือคุณก็ต้องซื้อน้ำอัดลมได้
ฉะนั้นโรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยมันควรจะมีครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่จำเป็นทุกวิชามีคุณค่าเหมือนกันหมดครับแต่ว่ามันมีลำดับก่อนหลังว่าบางวิชามันเป็นจำเป็นพื้นฐานมันจำเป็นกับชีวิตในการต่อยอดฉะนั้นมันควรจะมีครูฟิสิกส์เคมีชีววิทยาภาษาไทยและภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์6วิชาเนี้ยอยู่ตรงนั้นก่อนหรือสังคมศึกษาอยู่ตรงนั้นก่อนแล้ววิชาอื่นๆเนี่ยมันมีก็ได้ไม่มีก็ได้เพราะถ้าไม่มี6-7 วิชานี้แล้วเนี่ยโดยเฉพาะคณิตศาสตร์เนี่ยถ้าไม่มีครูจบเอกคณิตศาสตร์เราคิดเหรอครับว่าคนอื่นเดินมาจบเอกอื่นจะสอนเลขได้เราคิดเหรอครับว่าจบอย่างอื่นมาจะมาเดินมาสอนฟิสิกส์ได้หรือจะสอนชีววิทยาได้อย่างผมก็สอนชีววิทยาไม่ได้นะครับฉะนั้นเราไม่ได้อวดรู้เราไม่ได้อวดเก่งเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้เราคาราโอเกะตามหนังสือได้เนี่ยเราก็ไม่มีความเชี่ยวชาญเราไม่มีความลุ่มลึกผมวิงวอนนะครับผมถึงระดับรัฐมนตรีกระทรวงเลยนะครับโรงเรียนควรจะมีครูเอกครบครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าผมอยู่ในเขาทองเนี่ยผมจะต้องบอกว่าผมจะเอาลูกผมเนี่ยไปเรียนที่โรงเรียนชายนครสวรรค์แน่เพราะมีครูเยอะกว่าเพราะที่เขาทองมีครูเอกไม่ครบนะครับอันนี้ผมพูดในที่นี้แต่ในฐานะที่ผมรู้จักกับท่านผู้อำนวยการและทุกๆคนและท่านก็เรามีความรู้สึกว่าน่าจะได้ครูมานะครับโรงเรียนจะขนาดเล็กแค่ไหนควรจะมีครูสาระสำคัญรุ่นหลักให้ครบทุกเอกก่อนจะเปิดเป็นโรงเรียนไม่ใช่เปิดมาเป็นโรงเรียนแล้วครูไม่ครบทุกเอกนะครับเอกที่ยังไม่จำเป็นถึงถ้ามีอัตราอยู่แล้วก็เอาไว้ถ้ายังเป็นโรงเรียนใหม่เพิ่งเปิดก็เริ่มจากเอกที่จำเป็นก่อนแล้วจำเป็นจะต้องระดับผู้ตรวจการกระทรวงหรือรัฐมนตรีควรจะลงมาให้ครบเลยมาดูว่าโรงเรียนใดมิฉะนั้นแล้วเด็กบ้านนอกที่อยู่อำเภอเล็กๆตำบลเล็กๆเนี่ยเขาจะเรียนกับครูฟิสิกส์ที่ไหนล่ะครับครูเลขที่ไหนล่ะครับอย่างนี้เรียกว่าช่องว่างไหมครับเรียกว่าช่องว่างเรียกว่าแก็บในการศึกษาไหมครับแล้วพวกท่านหาเสียงกันไหมเนี่ยแต่ละที่คือถ้าไม่ชูการศึกษาเนี่ยเราก็จะเป็นแบบประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับที่ไม่มีการศึกษานะครับผมว่าเนี่ยอันตรายนะครับอันตรายมากแล้วผมคิดว่านี่โชคดีที่หลายๆคนในห้องนี้แล้วผมเนี่ยอยู่ในวงการศึกษาผมมีอะไรนิดหนึ่งผมก็สอนลูกเองได้แต่ว่าแล้วคนอื่นล่ะครับชาวบ้านล่ะครับถ้าผมขายลูกชิ้นปิ้งลูกผมอยู่เขาทองไม่มีครูฟิสิกส์ทำยังไงครับแปลว่าลูกผมจะไม่เรียนฟิสิกส์กับครูฟิสิกส์เลยตลอด3 ปีม.ปลายใช่ไหมครับแต่ถ้าผมอยากให้ลูกผมเรียนอยู่ใกล้ๆบ้านล่ะครับหรือต้องขับรถไปถึงโรงเรียนนครสวรรค์ซึ่งห่างไปเกือบ20 กิโลเมตรอันนี้ผมฝากเลยนะครับว่ารัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการทำไมต้องฝากถึงคนระดับนั้นผมเชื่อว่าควรจะลงมาดูนะแล้วนี่คือสิ่งที่ควรจะแก้อันดับแรกๆเลยว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนควรจะมีศักดิ์ศรีในความเป็นวิชาการเท่ากันไม่ใช่มีโรงเรียนที่ไม่มีศักดิ์ศรีเท่ากันในทางคุณวุฒิของครูฝากนะครับฝากอินวอลไม่ว่าพรรคการเมืองไหนก็ขอฝากนะครับโอเคครับผมได้พูดในสิ่งที่ผมอยากพูดไปแล้วเพราะเดี๋ยวว่าอาจารย์สดชื่นไม่อยู่ผมกราบขอบพระคุณอาจารย์สดชื่นวิบูลย์เสกตรงนี้นะครับอาจารย์เป็นแม่ทางวิชาการของผมและท่านได้กรุณาอย่างมากที่ออนไลน์มานะครับผมขอส่งเวทีนี้ต่อนะครับให้กับดร.ทิติสิริธนากรนะครับขอบคุณครับ very much. For those who in any parties, you can contact our director directly for what advisory board of education something ต้องพูดเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับสำหรับใครที่อยากได้อาจารย์เราไปเป็นที่ปรึกษานะครับเชิญนะครับ ทุกพักเลยนะครับ Okay, so sorry for political jokes. So next we will have a summary report on the research work, which it should be our main activity of this institute. So we're gonna have like 3 consecutive talks. The first one by Kumar Abhinav on the activities in theoretical high energy physics. I think he is moving slowly as to indicate that his energy is not too high to us at this moment. So please welcome Kumar Abhinav. Hello everyone. My name is Kumar Abhinav and I will be talking about
something related to what we have been doing for last 5 years. And we mean a few of us. So it says mathematical and high energy theory, though personally I think it should not be high energy only, because we are supposed to do all of physics. It's applicable to low energy also, that a disclaimer. So I am, on behalf of few of our colleagues, I am just compiling whatever they provided me with, and a little bit of my contribution also. So first of all, there's a point. Okay. So this is what everything is we'd like to try to do. Some parts of this and this and this, whatever. So these are the people I'm representing. So you met Thiti already, then Dr. Arpita and Dr. Manavendra. I'll talk about their work also a little bit. As Dr. Arpita got just introduced, so she will have a very little contribution to it, but we expect next time we'll have a lot of things to speak about her work. Okay, so the plan of the talk is something like this, that I'll talk about research to begin with, then little bit about the external presentations and visits, etc., that we did outside NAS, and also places where we were not involved in organizing. So it is completely external. Then events organized here with these people included, and some other aspects at the end. So as for research directions, we have some parts which can be categorized as deformed nonlinear systems, then massive gauge dynamics, then things like, loop quantum cosmology, renormalization group flow in holographic gravity, and differential equations on networks. So these are just some few small headlines, and you can see that they are diverse. So I just try to summarize, because given the time, I cannot even explain any one of the topics. So please bear with me. Okay, so for deformed nonlinear systems, what the work has been done here, that the idea is that when we deal with some nonlinear equation that explains physical systems, those are usually integrable models. So that means that they have infinite symmetries and infinite conserved quantities. But real life systems don't have infinite symmetries. Although they might have infinite degrees of freedom as approximation, they might also have some irregularities, etc. So they have broken symmetry at best. So to represent real physical systems, it's better to have some deformation of the theory itself, some non-integrable models, but they should produce localized solutions which require, in general, infinite symmetries. So how to get them? So there is a special kind of deforming models which are not integrable, but asymptotically they recover integrability, and because of that property they can support localized solutions. And localized solutions are important because that is the only physical thing we observe in anything which is meaningful. So many different systems which are very important, like nonlinear Schrodinger equation, some Kosterlitz and Thouless KdV equation, and Kosterlitz-De Vries KdV equation, and AB system, etc., had been successfully deformed to support asymptotic conservation.
And their different symmetric properties were considered also, which led to solitonic structures, which are the localized solutions, and they have some interesting spectral behavior distinct from usual conserved integrable models. So these are the few publications which are being published in this line, and also there are a few preprints available online which are not yet published, which I am not mentioning. Then next step is quantum gravity. So there have been a lot of work has been done in quantum gravity, where basically non-perturbative background independent canonical quantization of quantum gravity has been considered. The formalism is LQG, or loop quantum gravity. And that is important because non-perturbative treatment of anything, any field theory, is usually very involved mathematically, because you cannot do any linear approximation or any easy perturbation. So for that, you have to deal with the interaction effect at each level, and which makes the system really complicated to deal with analytically. Maybe some very advanced cluster level computer can handle it. So, but with gravity, we need to do it because of the higher range of nonlinearity, if you truly want to quantize gravity. So this extended LQG framework of theories, they also been explored in the beyond general relativity scenario, where we are talking about an expanding universe with acceleration. So that includes non-trivial spacetime configurations, and especially the formulation is actually known as the quantum geometric formulation. And branch decay theory in Bianchi one spacetime has been targeted in particular. So the work actually led to replacement of classical singularities with smooth quantum bounces, which is very important because singularities are, let's face it, they are not physical. So if you have something like a bounce, which quantum in nature, but a bouncing solution is physically tractable at any point of evolution. So some behaviors which there's a scale factor behavior that is observed, which is different from standard loop quantum cosmology, and the quantum corrections are derived in the sense that the Friedman equations for those full quantum systems have been observed, determined, and their dynamical evolution has been studied in the renumeration group formalism also. And that led to certain smooth transition from contraction to expansion of the effective cosmological universe, which is practically the whole of cosmic evolution that we see. So these are the related publications. They are like related to, some of them are related to a PhD project already going on abroad that I will be talking about. And so there are a number of publications related to loop quantum cosmology research and quantum gravity research, which are too many to actually explain in detail. Okay, then there has been a just a recent work that has been initiated from last 1.5 years to look at massive gauge models. So massive gauge models means it is not a gauge theory to which mass has been introduced, but it's a gauge theory which has mass and also gauge invariance. Such theories are effective descriptions of some short-ranged or screened interactions in nature, and they are perfectly allowed, although we know that massless theories comprise the standard model of particles. But they are recently been used in lots of effective theories, including extended gravity models. But they have also opened up a can of worms regarding already established dualities and other mapped systems which are related to such important effective theories. So their quantum effects are still being understood, and we need to see the effect of symmetry breakings and etc., whichever is possible, and anomalies. So this falls into the
pure quantum analysis. Some models have been quantized, but that is the tree-level quantization. We want to study the loop-level interaction. So in future, we hope to get some more publications out of this research direction. Okay, so just newly, Dr. Arpita Mitra has joined us. So she is currently working on something called holographic gravity using the renormalization group flow technique. So there are lots of techniques are used in that formalism, and it just has started. So it is important in the sense that the model of this present universe can be figured as something which is sitting in inside a boundary where there is a holographic relation to the boundary, and which has close relation to black hole physics and also with string theory. And if that behavior is true, we can have a conformal behavior of the universe which can make the study of the universe not with some very nonlinear GR kind of theory, but with some conformal field theory which is easily tractable on the boundary. So we sincerely hope that we'll have much more to talk about this as far as output is concerned in next year or so, very soon. So next, a little bit of dwelling into complex networks was done that actually I was doing with Dr. Pradeep. So he will be talking about his own work. So we just have been doing something. It is not finalized, but mostly it's about using complex networks to solve non-trivialities about certain differential equation systems, mostly nonlinear systems, and to look at some phase transition behavior that we want to check. So this project is still going on, very slowly, I must say. So we want to increase the speed and finish it as soon as possible, because we have some kind of results. Okay, regarding external talks, out of these 4 people that I mentioned, so we have, these many external talks that has been given, not many. So there had been a few of them, some of them are online, but the few of them included proper academic research collaboration visits, especially the recent one was this, to Chula. And we organized 2 events that already our director has mentioned. One was this Nexus 2025, which was a complexity-based conference with its applications to different areas of physics, chemistry, and biology, and technology also, which was a successful event, we hope. And this was a partial organization in jointly with the complexity group of NAS. Then we organized the Thailand Siam High Energy and Astrophysics Summer School on quantum field theory this time. So which was basically called a trail to QED. So we tried to understand from the start of field theory how to arrive at quantum electrodynamics. That was the goal of training. And it was also a considerable success that students were very enthusiastic in there. And it was organized with Thai CERN and Siam Photon as collaborators. Then regarding other activities, I should say that recently we have started the group discussion session of this field theory, high energy, and mathematical physics group that is being actually held by Dr. Arpita, called the Fields for Thought, where we are trying to have some talks, obviously, but also some discussions and some explanatory sessions regarding basic and advanced concept in the wide area. Then regarding achievement, Dr. Manavendra Sharma has been appointed as an adjunct faculty in Lovely Professional University, India.
And with the same university, we are going through a MOU process, which is ongoing. And also we have a MOU process going through with Hyderabad University also. We hope to see certain results very soon, positive results, obviously. And that would be very good for our students and maybe for the faculty also to have relation with some universities which are also working in the similar areas. Because especially Dr. Manavendra Sharma himself has already guided or co-guided one student, Mr. Gaurav Bhandari, in Lovely Professional University for his PhD in quantum gravity and cosmology. So the thesis has been submitted. So it is kind of a partial success for our center itself. And also our quote-unquote group has one PhD thesis work right now going on. That is by Ms. Divya Gupta, who she is working in quantum gravity, and she is actually the first of NASA's international PhD program alumni, not alumni yet, but the student who has who joined the PhD program completely with all official requirements. So our PhD program is officially on the way and the research is going on. So we hope to have many more students and to have a bigger and bigger workforce and also bigger and bigger contribution. Let's hope we can do it together and well. And lastly, I just want to say one thing, that if I say mathematical physics or high energy physics field theory kind of thing, the goal is to poke our nose into each and everything, because that is the job description. The fundamental theory of everything, that should be the thing. But also that human beings as a species are the only one who known to ask questions, to get answers, maybe without any practical use. And if you know the practical use, there is nothing new to find out maybe. So first get the answers, then figure out how to work it out. But for that, first we need to find out the answers to the questions that come into mind. And that is the abstraction we have in theoretical physics. And everybody, every one of us, if we are just doing something because the question is there, then perhaps we are doing the right thing. Thank you very much. All right. So moral of the story is to ask question without any use. So why I have a biggest picture without. Okay, that's meant to be a joke anyway. So the next report gonna be by the Pratik Badola on complexity. Please. Oops. Okay, good afternoon, everyone, and it's a pleasure to be here on the occasion of the 5th anniversary of NAS. So today I'm going to present some of the research and the results that we have in our complexity group. Our group includes 4 faculty members and 1 research assistant. So you already know Professor Burin, Gamzat Pai, Dr. Vishal, Dr. Titi, myself Pradeep, and our research assistant, Mr. Samput. So we basically work what we call as the complex systems. And the complex systems, what we mean is like the system which is very different from what the parts can give you. So a very general definition that you say that behavior of a complex systems cannot be understood by understanding how the parts works. So we have to understand the system as a whole. And there are few properties of these systems. First of them, there are many components, then they dynamically interact. And
Uh, they have key features such as interdependence and emergence, and they have the self-organizations. These systems also evolve, they adapt, they grow with times. So basically, as a normal science, we work at the lower portion of this picture that you can see. We can only work with the subsystems or the parts, but as a complex systems or in the complexity, we work for the full chart. And the scales that we work is from the micro to the macro. We start to work with the molecules to the ecologies and so on. And in our group, we work across all these scales. So let's start with some of these. So the first that I'll discuss is the proteins, which is the micro scale. So this is recently we have been working on these problems, which is how a protein they function, what are the basic characteristics of these protein sequences, and how we can extract the information from a physicist or from a data science point of view, not from a biologist point of view. So for that, we convert these sequences, we map them into a vector, and then we see how the vectors they evolve or how the vectors they change with time. So this is the relationship between different properties which are mapped to the vectors, and you can see that there are certain properties which are very oh, it's not okay. So for example, optical rotation and the polarizability, you can see that they are aligned very equally, so they don't give you new informations, but all other properties they are sort of give you new informations. Mapping these sequences to the proteins, then comes the challenge that how we can extract what is the actual signal or actual information in these vectors. And for that, we use a very famous theory, which is we call as the random matrix theories. So we represent out these sequences into the eigenspace, and then we try to find out the eigenvalues and the eigenvectors and how these eigenvectors are separated in the noise regions. So all these eigenvectors, which you can set that the big chunk, which you can see very far from the zero, they possess the information. And when we analyze these eigenvectors, we find something we call as the sectors. And these sectors, they have very important role when we map to the literatures. This work is totally we do it based on the theory or the use of StatsMath and like data science. But when we map directly to the structures, you can see that just from the theory, we map it to the biological relevance without doing any wet lab or any experiments. And all these positions, they are very, very important when you see into the literatures. We can identify what are the active sites, what are the functional regions within these protein sequences. But the problem that we encounter is, although we get these positions, we don't know how these positions interact. So then we move to what we call as the network. So we treat protein as the information networks, where each positions they interact with other positions, and we try to map out how these interactions lay out across the different properties. So here there are two kinds of nodes that you can see, red and blue, and these imply just how the properties are different. For example, the red implies the hydrophobic, the blue implies hydrophilic, and so on. So this is how we represent it. And when we try to analyze these networks, we still find how these interactions they evolve with time, what are the evolutionary histories, and also what are the key positions within these proteins, which are very important for their functioning. So the next system that, okay. So we can also study the mutations within these protein sequences within this framework. And for that, you don't have to do any experiments and so on. It's like pure database analysis. So next, we move to the macro scale, which is like the pandemic and environment. So this work has been done with ICMR, which is the agency in the India which deals with the disease and their control. So basically, with this work starts with a very common question that is there any relationship between the pollutants and the spread of the COVID? And for that, we use 29 different monitoring stations across Delhi, and we try to find out what are the levels of the pollutions across these monitoring stations.
and we try to find out the patterns within these stations, location-wise as well as the temporal, and correlate them with the pandemic um, severity. For example, what are the cases and what are the deaths during the COVID time, and this is what the trends looks like. So we identify different hotspots across the regions, and when we make a very detailed analysis, you can see that different type of pollutions had different hotspots across the different regions, and these hotspots they basically tells you how these pollutions are concentrated within these different regions in the space, as well as in time when we do different temporal analysis. For example, we divided our analysis into 3 different stages, like pre-lockdown, lockdown, and the unlock period, and the pattern changes within these times. This shows that there is a feedback between how the pollution spreads and what is the severity across the COVID time. For example, if you have a intervention strategy such as a lockdown, it has the effect on slowing down the COVID emission, COVID spreading rate, and so on. Then we move to another ways of studying how these interactions, how these different particular matters they interact with, say the meteorological as well as the COVID variables, for example, death and the cases. And when we do the hierarchical analysis on these systems to find out the relationship between them, we found that the different temporal regions like pre-lockdown, lockdown, and unlock, we found different interaction patterns. So it says that the intervention, whatever the intervention that the government introduces, that changes how the spread or the deaths are happening. So basically that shows that there are connections between the COVID-19 and the pollutions. Although the pollution does not contribute directly to the COVID, it may act as a secondary carrier to the virus itself. For example, the humidity and the temperature affects how the virus spreads and so on. This was included in the ICMR strategy to control infection diseases in 2023, and we have a few publications with that. So we are also recently started working on something called as the Bithomics. There are few works which has been published. So basically the idea is our breath contains many different volatile compounds, and these volatile compounds can be detected through a sensor, and then we have the data about the concentration of these sensors across the time. So we do certain analysis and we try to find out, is there any particular signature of these VOCs, volatile compounds, that we have that can give rise to these, like identifying these diseases or not. So for that, there are few challenges. The first of the challenges, like the data is multidimensional. Even the sensor, if you do it, sensor has many anomalies. They have the drift, and like it has a problem with the identification and so on. So there are few gaps. You can get the data, but there is not reliability on the data. So we try to devise a model which can sort of identify all these VOCs accurately. For that, we choose 3 different diseases. One is the asthma, bronchi, and COPD, and these are all like diseases related to the lungs and so on. And in our analysis, we find out that all these VOCs, there are 2 kinds of compounds that are present. The first type of compounds is like the disease specialist, which shows particularly high concentrations because of a particular disease. So it relates to the disease activity. But there are certain compounds which we call as the core integrators, and these compounds basically represents what is happening at the metabolic level. If your metabolic level changes because of any diseases, not to a specific disease, but because of any diseases, these VOCs will have very abnormal signatures, and this is what the signature look like. So in this, the plot that you can see that you have different kind of colors.
So different color represents different kind of signatures. For example, the blue represents only the asthma. The light blue represents like asthma and the bronchi and so on. So we tried different combinations. There are total of 7 combinations, and these are like how the VOCs they are interacting within all these diseases. And the summary of this is in the second half, where we try to find out what are the unique markers, we know unique interaction in each of these diseases. For example, asthma has 226 unique interactions which are present, and so on. So they are also like the mixed, and they are like the core integrator, which I said that is the last column of the second plot, which is like the 100 VOC, 100 interactions are there, which are like the core integrator interactions. And these are the summary of some of the results that we get from this analysis. So we can identify what are the VOCs which have the very high strength, high degree, and so all these are like the graph theoretical quantities that we can estimate. And from these quantities, we can estimate the VOCs. And finally, we work on something called as the financial systems. And for this, we try to identify what are the relations between different financial systems. For that, we take 2 different systems. One is the stock market, and the other one is the currency market. So we try to identify whether there is interactions or how much information is passed across these 2 markets. For that, we use 28 different countries across 11 regions, and one is the full, which is the combined region. So total there are 12 windows and 28 different countries. And this is what financial systems looks like from a network perspective. So you can see that there are the plot shows for 2 different period, the normal period and the crisis period. And we use the stock market and the currency market. FX means the currency market, and we can identify different kinds of interactions present within this. So the yellow nodes are the Asian markets, the red one is the European market, and the blue one are the American markets. And during the normal period, you can see that the interaction is across the continent or the region. But when there is a crisis period, you can see that the full system or full market goes into a very highly correlated regions. And then we try to identify how much information is passed across these two systems and what are the interactions within these systems. So the lower portion implies how much interaction is passed across these different systems across different windows. And one thing we noticed that when there is a period of high crisis, for example, the COVID, you can see that the joint interactions are quite very high, which is 102 for the COVID-1 period. Similarly, for the the CSC, which is the Chinese subprime crisis, which is the 62, and so on. So these signatures are there from the data itself. We can identify what are the informations which can pass from one system to another during different period of time, and these signatures carry out what is happening at the systematic level. And we try to calculate different other properties. From that, we can identify what are the hubs or the systematic, or what are the key players across these systems. For example, the one which are in the diagonals are the hubs which play a key role in both the stock and the currency market. But there are a few which is like for example, USA saw, and the lower one is the China, and the other one is like FX layer. You can spell the Hungary and Great Britain. So all these, they are the specialists. For example, which are very close to the y-axis, they are the key players or the specialists for the FX layer. Which are on the lower side, they are the key player for the stock interactions. So there are a few other research that we are also pursuing. For example, keeping the same mind as we do in the bathymics, how we can identify the signatures of individual gases that we are doing from the network perspective. Then we also do other studies on like rabies, on green semiconductors, and how we can do like the biosensors can help us in developing for like wastewater management, or for the sustainable agriculture, and so on. So these are a few others. So for our research output, we have a total of 30 publications from 21 to 25. We have one top one
publication 8 on top 10 quartile, 13 quartile 1, and other publication including like conference and non-Q1 publications are 6, are 8. And we have 6 communications which are still under revision. And so far, our group is having 3 books. Some of them are under revisions, and we are under preparation of 1 book. So this I stop. Thank you very much. I almost have to break you, but you end it first. So next one from the cosmology and gravitational groups. Please, Dr. Nandan. So I know you are very tired by now, so I think it will be fun. Yeah. So I would like to, this is my pleasure to be here in the 5th anniversary of NAS. And I would like to thank our director, Professor Burin Gamjatpai, for giving this responsibility to wind up 5 years activity by the cosmology and gravity group. And first I should say that something didn't went according to my expectation. So I was thinking that there will be some other people from outside. So I made a very simple talk. Yes, not too technical. So forgive me, whoever is experts are here. So, but when I see there is not much people from outside, but I'm lazy to change it. So, okay. So I will go according to the plan. So in cosmology, what is cosmology? So in cosmology, we ask the questions which are the oldest questions of humankind. We ask like, how did the universe begin? What is the universe made of? And what is the age of the universe? And what is the fate of the universe? All these kind of questions. And this started from the beginning of, as you know, humankind. The first few questions arise in their mind is they're looking at the night sky, and when they see all the stars and the bright objects, and it surprises them, and they start to ask, what are those things? And those are in cosmology. So we pursued those questions asked by the humans very at the beginning. Oh, sorry. So, why it's going? Why? Which way? This way. Okay. Yes. So at the beginning, when cosmology started, if you go and read the history of cosmology, so it was a spiritual quest. It was nowhere close to be a science at that time. Yes. So if you go to the different religious books and religious traditions, you will find they have their version of cosmology. And cosmology actually give rise to many different kind of things in society. Like when we try to know our night sky, and so and that gives us the awfulness, like what is this? And different religious tradition developed, and then there are many, you get this kind of philosophy, myth, culture, epic, poem, everything started to develop from there. And there are these are some kind of history of cosmology. There are many more. Yes. So if you see, I missed the Babylonian cosmology here. I started from Hindu, which is like even around 1500 years before Christ. Yes. Then you can have the Buddhist, then comes the ancient Greek, then Abrahamic cosmology, Chinese cosmology, modern Big Bang cosmology is here. So this is the cosmology become a physical science
is very recent phenomena. Yes, before that, it's the oldest quest human have, but it is a very newly become a physical science. So now we call it physical cosmology. Now, just to give you this idea, you know it, no? In Hindu and Buddhist cosmology, yes, we have this idea of universe is a cycle, one birth, one death, and it comes like go on forever. Yes, and these are the like, you know this better than me, I think. This is called Bhavasara or something, samsara. Yes, the diagram of samsara, the universe. Yes, and yeah, this is, you also know. This is the phenomenologically these two cosmologies are same, but only their difference is in their ultimate reality. The Hinduism belief is full, the ultimate reality is full, and the Buddhism belief is empty. Yeah, for me, it's just contemporary. The way you see the thing is the frame of reference difference. Yeah, and this is one of the very oldest description from Rig Veda. It's like 1,500 years before Christ. Yes, this is called Nasadiya Sukta. Yes, this is called hymn of creation generally. Yes, this is very oldest description how universe is created. So I encourage every one of you to go. You will get it in Wikipedia and read it. Very nice. Yes, and the most interesting part is the last one. In last one, what it is written, you see. Yeah. You see, here there is a like when all creation had its origin, whether he fashioned it or whether he did not. He means you might have a God. That God might have created or might not have created it. He who surveys it all from the highest heaven. He knows, or maybe even he doesn't know. That's the very interesting part. That's the quest. It started there before 1,500 years before Christ. Yeah, they are not giving you some particular theory. You see? The last sentence is, he knows, or maybe even he doesn't know. Even God doesn't know how the universe is created. So very fantastic. So, so now the same quest is still going on. Yes. Now we have entered an era which is called physical cosmology. And what cosmology gave us along the history of the human civilization? It gave us the way we keep the time. It gives us the architectures. Many architectures, you go to the ancient civilization from Maya to Sindhu, Babylon, the architectures were developed for the astronomical, many architectures were developed. And then we get myth and the meaning. Cosmology somehow give the stories, meaning for people. Yeah. And then we get science, knowledge, and art, culture. Many painting is drawn, inspired from the cosmic concepts. Yes. And at last, very recently, you get very wonderful movies. Yes. You get Star Wars, Gravity, Interstellar, many. So it has a wide impact on the human civilization. Even it doesn't have a very quick impact on it. So now it's physical cosmology. So why I describe all these things, just to let you understand that it's a quest, and this quest is on us from the beginning. And this is the one of the famous plot we have in cosmology, that the everything started with a bang, and then we get a very short period of time we call inflation, and that inflation stop around like 10 to the power minus 32 seconds. It's very, very short, you can understand. Then it's go on, and then all this beautiful phenomenon started to happen. This high energy physics things started to happen. Then you get this cosmic microwave background. It's like a foggy out layer until where we can see, and then you get the dark ages. First galaxy started to form, and then the modern universe is here. And how do we know? How do we see the universe? That all these things happen? Because
Sorry. Can you pause it? Sorry, let me try. Can you pause it? Pause. Yes. So what? How do you know all this stuff has happened? Yes. So the light's coming from. So suppose our baby is 80 light years away. You just saw the baby in your photo, in your camera or in your telescope. So what you are seeing that the light started traveling 80 years before, and is traveling. The photo you are getting is still a baby. But that guy, you can play. That baby is now a 80 years old lady. So this is how, with the telescope, when we look farther in the universe, we see the baby universe. That's why we call, as far we see the more the time of creation. Yes. Okay. Thank you. And now we know by this observing our universe that the universe is expanding, and it's like going like a balloon, expanding like a balloon. And we need a theory of gravity to describe the universe, which is actually, we have two gravities. One is Newtonian, another is Einstein gravity. And in cosmology, we use Einstein gravity. Yes, it is his idea. He's very happy because till now we cannot find any very single, like even 10 to the power minus 15 order of deviation from his theory. And in his theory, what he suggested, that there is no force. What we know in Newtonian gravity is all curvature. The space-time get carved around an object, and the space-time tell the object how to move, and the object tell the space-time how to carve. So it's like a feedback effect. So this is because of Einstein. We did it, and now we know actually the universe has like 68% of the dark energy, 27% is dark matter, and whatever you see, 20, all of these 100 is only 5. You, me, star, anything you know have about the knowledge you have is only 5%. And how do you know it? That there is only all these matters because we have the probes. We see with the telescope, different kind of telescope. This is a microwave background. This is a very famous experiment in cosmology. It's called cosmic microwave background, which gives you the very almost the birth point of the universe. And actually, in practicality, you have seen this. If you have seen an analog TV, and some part of this hiss is coming from the Big Bang. Some part, not all. Okay, some signal is there. And as you see from here, we can actually, there is a profile how this fluctuation varies. So we can do some very sophisticated techniques to fit it and to know about how much what you have in the universe. This is one of the probe. There is another probe which is called type 1a supernova. It's an astrophysical probe when I think red giant, one red giant and another is white dwarf. They're rotating each other, and the white dwarf is like sucking the matter from the red giant, and then it crosses a threshold, and then boom. It's a particular type of supernova. It's called type 1a supernova. We have type 1b, type 1, I think C, something like that. And then when it get burst at that point, that is same for all the type 1 supernova. You might need to do a bit of correction. That gives you a fantastic, that's called the standard candle. You can measure the universe very precisely with this phenomena. And then the very recent discovery is called provides another way to pin down dark energy. Yeah. So this in is its first 500,000 years, the universe consisted of a hot, dense, expanding fluid. Small density changes in the fluid excited sound waves that traveled throughout it. Although the waves, called baryonic acoustic oscillations, eventually ceased, astronomers have observed their faint imprint in the way that galaxies cluster together. This provides another way to measure galaxy distances. Yes, so at the beginning the universe was very hot and it's a plasma, and there was in the plasma you have the photon and baryon, they are tightly coupled with each other, and you have the dark matter sitting. It's not doing anything with anyone, it's just gravity, and it starts to pull all the matter falling in the potential well of the dark matter, and it's just getting hit up.
So then it's the two counter force that gives you oscillation. And these are the oscillations, and they stopped when the universe expand, their decoupling happened, photon baryon, they decouple from each other. But still, this was a prediction that around 100 megaparsec, you should see a bump in this curve. This is called correlation function. And very interestingly, you actually see that observationally, which was predicted from theory. This is called baryon acoustic oscillation. And this is another precise measurement of the content of the universe and how fast the universe is expanding. And now we are in a phase of accelerated expansion of the universe. How? You can see the universe is expanding there, but the rate of expansion is slowing down. It's slowing down, but very recently, until recent past, suddenly it started to increase. It's expanding faster and faster. And we don't know what is causing that. You see that curve. What is causing that? What could be it which is causing this rate of expansion going faster? Because if you see the normal matter, it could not do it because it attracts each other. If you see something in normal matter expanding, it will try to slow down. So normal matter cannot explain this part of the curve. You need some exotic matter. We call it dark energy. And dark because of our ignorance that we don't know. And this energy, we believe, it has a negative pressure opposite to gravity, which actually drive this accelerated expansion. And there are some tensions. So we are in an accelerated expansion phase. There are some tensions currently in cosmology. In the cosmology, tension is that if you see this, plot, the end part has an expansion rate. This measurement of expansion rate gives us that what is our physics about the universe. And now we can consider this, calculate this expansion rate, which is called a Hubble constant, in two different ways. One is that using the, this is called distance ladder method. Distance ladder method, first you see the old parallax method to know about nearby star. You calibrate your system, then you go to the nearby Cepheid. From there, you go to the distance galaxy. So you see the nearby universe around redshifts around z equal to 2.5 or something. And you can, otherwise, I just show you the CMB, cosmic microwave background. You can extract information from CMB and extrapolate it to today, if it is today. Yes, and then you know the expansion rate. And the problem is that in these two methods, you should expect they should coincide, give you the same result. But if you see here, they are not giving you the same result. So the blue one is the local measurement, and the black one is the CMB, measurement from CMB. And as the time passes, our techniques for data collection, constraining model increase. They separated from each other. And this is called the famous Hubble tension. So we don't know what it causing these two curves, measuring the same thing, but two different methods. If I measure the length of this one using two different methods, it still should give me the same length. Yes, but here it is not happening. So we don't know what is happening. There is another tension which called S8 tension, which gives you that if you have a standard model of cosmology, you see the red plot is just out from this other plot. They're not, red plot is not agreeing with other plots quite well. This is not a big tension, but this says that the matter content using the lambda CDM model, is the standard model of cosmology, is higher compared to the observation. So which is another problem we have. Now in NAS, these are our team members. So what we try to study is the understanding of the dark energy, which causes the accelerated expansion. So our group is focusing on the late time cosmology mostly, where you see this graph. Why this is happening? This is one of our agenda. And then what could be the reason behind the current tension in cosmology? Why the tension I just mentioned briefly? Why you could have them? Is there a way to resolve it? And is the theory of gravity is cosmology?
it should be theory of gravity is GR or some other modification of gravity. Is it that if the theory, we are using the correct theory of gravity or not? Because if we are not using the correct theory of gravity, then we might have the same kind, these kind of tensions coming up. And even if it is not the GR, then how to modify the modified theory of gravities so that it can actually satisfy the local cosmological test? Because even you modify a theory of gravity successfully, but it generally fails when you come to your solar system, yes, or galaxy dynamics. Try to describe it, it becomes GR at last. And the tools we use generally: dynamical system analysis, cosmological perturbation theory, cosmological data analysis using MCMC techniques. We use like the supercomputers in NARIT. We have access of supercomputer in NARIT where we run the cosmological simulations to get constraint of different models. And the models we study is that one of them is the holographic dark energy model. Another is minimally or non-minimally coupled dark energy. And coupled scalar field dark energy. Yeah, and then we also study some multi-component dark energy model, because we can think that the dark energy might not be a single component. There might be a whole species under the same 70% of the dark energy. Yeah. And these are the publications. We get like, I think 11 publications, 11 or 12 publications. In all of them are in Q1. Maybe this one is conference proceeding. And yeah, so we have like 11 Q1 publications, 4 top 10, and we had one international conference which is called Cosmogravitas, as Professor Gumjut Pai mentioned. This was one of the biggest in the whole ASEAN neighborhood. And we have around 80 cosmology journal clubs. We have 3 national level schools on cosmology, and another is coming up on February. And what is the future direction? So the next decade is going to be very interesting for cosmology, because we consider it to be a golden decade, because many observations are coming up. And the universe will never be tired to surprise us. It is always full with mystery. Yes, that the hymn I told you, know, maybe even God doesn't know. Yes, so it will never stop surprising us. Yes, and so yeah, interesting time is ahead for, I hope, for the group if we continue. And even if you get an ultra modern civilization, you get every applicability fulfilled, then what will remain is the same question you started as a caveman. Yes. Why? You can, the Carl Sagan has a kind of answer that the cosmos is within us. We are made of star stuff. We are a way for the universe to know itself. So we are part of the universe. We are universe also. So this question, what is the universe, cannot be deleted from us, because universe is trying to know itself through us. So with that remark, thank you for your attention. All right. So instead of the research talk, we actually have a very good nighttime story, which is actually quite nice. Okay, so it's come to the end. Before we heading to the group photo, I guess our director might want to give some remark. It's only optional. You don't have to give, but okay, please, Dr. Burin. So thank you for attending this NAS at 5 event. And I think we have like overwhelming audiences
online and in the future, right? Okay. This event actually mark what we have done, mark our milestone, and point out what we are going to do in the future. It's in shape of the research orientation on network theories, and can see that the only clear direction of high energy physics and quantum gravity group. And then I'm very impressed that you are going to work on renormalization group flow, which is quite heavy hard rock stuff. I know that it's very difficult. And then this is very nice. And then I think that we have all the fundamental people in the group there. And as a cosmologist, I try to express that we should know many of the discipline at the same time, including the complexity and how we define entropies. Thanks you all, and I hope that in the next 5 years, we have a very clear direction pursuing. Thank you. I shall close this event. Thanks.